Llevaba muchos años con dolor a nivel de la articulación, me levantaba con dolores de cabeza muy frecuentes, también padecía muchas migrañas y después de acudir a muchos especialistas, di con la doctora Carro Laya, una profesional muy cercana que supo entender mi problema desde el principio, con mucha empatía ella, y la verdad es que en muy poco tiempo consiguió solucionar mi bruxismo sin férulas y estoy súper agradecida porque me ha cambiado la vida, mi calidad de vida ha mejorado mucho y la verdad es que recomiendo a todo el mundo que padece bruxismo a que acuda a su consulta.